Dan nama saya Isnawati, usia saya 41 tahun. Profesi saya seorang ibu rumah tangga dengan sebidang kegiatan, misalnya antar sekolah anak, terus senam, ya dan kegiatan-kegiatan yang lain. Dengan tidak sengaja setiap hari itu kan saya di jalan raya menghirup udara yang nggak bagus, asap kendaraan bermotor dan lain-lain, sehingga saya sering sekali mengalami radang tenggorokan, batuk. Waktu itu kira-kira udah 10 tahun lalu lah, sering mengalami radang tenggorokan dan ketergantungan sekali dengan antibiotik. Masalahnya gini, kalau saya nggak minum antibiotik, radang saya itu susah sembuhnya dan sangat mengganggu sekali. Nah, setelah saya kenal Tasli, kebetulan kan saya diperkenalkan Tasli itu oleh Ibu Ersi sekitar bulan Januari ya. Waktu itu saya mengkonsumsi margarita. Tetapi sekarang dengan keluhan radang tenggorokan saya itu sembuh dengan konsumsi Cordyceps pagi 2 malam 2. Sekarang saya tidak pernah menggunakan lagi obat-obat kimia karena saya sadar pemakaian antibiotik yang sering dan terlalu lama efeknya nggak bagus buat ginjal saya. Mulai sekarang yang saya konsumsi serta keluarga saya adalah obat-obat herbal dari Tasli. Tasli, terima kasih.